Bomndeni kaThokozani Sibanda bathi solo bamgcine Ngepelaveke ngaphambi kokuzwakala kwendaba ehatsheke konke nje yehlekelele emalungana namalunga wekonzo akhanywe mamanzi emlanjeni. Nanyana umndeni bekuthemba bona mhlamunye uThokozani usindile, kodwa na kwanje sisekuthoma ukukhanya bona ngenzeka uhlangana nalaba abasemakhazeni. Abange babathu bayitholile iclosure thina semnyameni asitholanga next. Silindile manje bathi bazosinikeza information ngoba kuma pictures akekho. Bengakakhanyi kuhle bona ngengiliphi isondo ebelibhabhadisa ngesikhathi kuvela ibangamatlhuwo le. Zilitjhumi nane indumbu ezifunyenwe bathayi ngemanzi. Besize lihaba kobathi basaliqindelise ihlelo lokufunana nabanye ukufikela la izulu lehobha khona. We'll look at those weather patterns and see whether it will be safe for us to send our rescue, search and rescue operations teams in along the IJuskei river stream to continue with our search. Umndeni kaThokozani uthi yokuhlela amalungiselelo omngcwabo kwaphela nange kungatholakala isidumbu sakhe.